Күндү көрөөччүлэрим дорооболорун. Саха независимость каналыгар биһиги билигин Влад Амосовтын сэһэргэһэбит. Владислав Амосов диэн Сибирский батальон диэн бастакы хамандыыра. Влад, доброе утро. Дорооболорун, дорооболорун диэн буолара. Туох этэ, хахалы кэпсэппэтэх тараатта манна. Хаханы булар ыарахан диэн буолар дойдуга. Дорообо, иэхэ, киэһэ, миэхэ сарсыарда. Кибэриэмэ булар ыарахан. Оттон мин хахалы кэпсэтэ сатыам. Бастакынан туран кэпсиэхпин баҕарабын диэн бу соторутааҕыта титок буолта дьэ. Минюст 55 организациялары барыларын списокка турурбута, экстремист списогар. Онтукаларыгар үксүтэ национальный организациялар дии, национальный движениелар диэн. Бастаан туран ону кэпсиэхпин баҕарабын. Туох дии саныыгыный? Тугу ити көрдөрөрүй? Пожалуйста. Тугу көрдөрөр диэн Простой дии саныыбын, уже туох этэ, былаас куттанар, былаас барытыттан толлор, ол иһин барыларын олох туох этэ, барыларын лааҕырга, барыларын хайыга. Билин тугу эрэ чып-чап диэн көрөн эрэ, сразу туох этэ, даже лайктаан көрөн эрэ диэн буолар этэ. Билин барыларын хам баттааһын бардаҕа диттэн. Бу уже өссө туохха киирэн көрүн. Төһө экстремист, террорист баар буолбутун Саха сиригэр. Төһө хас организация баар буолбутун хахаларга именно көҥүл иһин киирсэр. Хаһан маннык хаһан маннык кэмҥэ олорбуппутуй диэн буолар. Гражданский сэрии кэмигэр Ксенофонтов хаҕана бачча элбэх организация баар этэ буолла. Уонна бачча элбэх экстремист, террорист диэн буолар. Эмиэ хаха хаха дьоно хаха сирэ уһуктан дьэ хайаан эрэр диэн буолар. Көҥүл диги хамсаан эрэр дии саныыбын. Онтуката мин санаабар өссө үчүгэйдик көрдөрөр диэн Хаха көспүт киһи вообще Россияттан көспүт киһи хаха сразу көҥүл диэки көрөн киирэн барар толкуйдаан киирэн барар онтуката көрдөрөр буолаа үчүгэйдик хайдах биһиги толкуйдуурбутун диэн тоҕо диэххинэ ити хаха эригэр олордохпутуна кыайан тугу да кыайан хаҥарар кыах суох кэпсэтэр да кыах суох буолаа дии дьоннор төбөлөрүгэр толкуйдуулларын да куттаналлар дии саныыбын оттон кыратык ыраатан баран Аттара туран баран дьоннор сразу свободно кэпсэтэн киирэн бараллар. Хайдах көҥүл олоруохпутун сөп диэн, көҥүл барыахпытын сөп диэн куттаммакка, хайаабакка диэн. Тэхэ хаха эригэр элбэх тезис бар дии. Хахалар тонтон тоҕо опять тоҕо кыайан көҥүл барбаппытый диэн. Оттон хаха хаха эртэн көстөҕүнэ уже атын сиргэ диэн көрөн барар. Тоҕо көҥүл барыахпытый сөп диэн. Ону кыратык Оннугуттан бу bir түс сыл баттабылга олорор булахпыт хепте. Атаҕастабылга баттабылга. Hem попробуй на тугара чип-чап диэн көрөрөлө. Разу кайга уохтара, разу туох этэ. Уонна ол түс сыл устата хаамай ким эрэ туох этэ көҥүл диэн токуйдаабыт, көҥүл диэн хаҥарбыт дьоннор, тугу хоруйбут дьоннору сразу хайга хайан иһэллэр. Ытан иһэллэр. Олор эти гражданские эмиэ вообще страшно репрессиялаахтар диэттэ. Просто кэлэллэр, хатаан ааҕаҕын, все, эн туох этэ, маҕаннар дикиинним, ытан биһэллэр бүттэ. Улаханнык кэпсэппэккэ, улаханнык ол туох расследование ыыппакка диэн испииһэгинэн репрессиялаабыттар диэн. Ол кэнниттэн буолумна диэн буолар. Дьон токуйдуурун да куттанар. Аны сэбиэскэй былаас кэмигэр наар туох этэ, бу эһи эһи туох этэ, кыраҕыт, хараҕыт, эһи мөлтөххүт, биһи эрэ бу нууччалар баар буоламмыт эһини быыһаатыбыт диэн ол хас этэй? 70 сыл, блин, уже 100 сыл буолла этэ. Уже эбитер уктулар диэн буолар. Ол хайдах конечно, ол кэнниттэн дьон барыта өй-санаата уларыйа буолаа. Онтон хаха омук сириэ таххан баран көрөр буолаа. Хайдах хайдах омуктар олороллорун сөптө. Бу биир да курдук кыра омуктар элбэхтэр. Атын норуоттарга холоотоххо. Олороллор диэн буолар. Уонна ол Россияҕа дьэ сөбүлүүллэр куттууллар сөптө. Дьэ бу американецтар кэлбиттэрэ туолла, дьэ кытайдар кэлбиттэрэ туолла, дьэ нууччалар кэлэннэр эрэ итини быһаатылар абыраатылар диэбиттэр. Ол эмиэ улахан сымыйа. Поехали. Бу биһи холор Краснодарский крайга Краснодарский край курдук дойдуга олорорбут эбит буолла сөптө. Билэҕит онно холобур Краснодарский крайга төһө элбэх. местный коренной народ олорбутун сөптө. Билин Ахалар дьаҕа Красноярскай крайга бу туох этэ Новороссийск, оннук Анапа иһэтте. Онно көрсөҕүт да биһи бу местный народпут диин народтар иһэтте. Карачаевстар, Черкестар, Таймалар, армяннар олорбуттара. Араһаны народтар олорбуттара. Билин барыта в основном нууччалар. Тоҕуһун бырыһын. Тайхана кэлэннэр кырга мислердин бу. Ол же курдук Америкаҕа атын омуктар кэлэннэр эми үчү сиргэ кэлэхтэр диэттэ. А так ол это Аляскаҕа улаханнык местное население кыргыбатахтара диэттэ. Ол же курдук хаха иһигэр кытайдар кэлбэтэрэ туолла биһигин оһох хайдах да кыайан бу иһири көрөн истэн олорботтор диэн буолар. Хаха иһирин эптэ. Американецтар кэлбиттэр буола эмиэ оннук же эптэ. Уонна ким ким даҕаны биир сирбитигэр улаханнык кэлиэн баҕарбат. Оннук ол туох этэ. Билин бу хаамай хаха эрэ элбии сылдьыбыта диэн ол промышленность хайдытын кэмигэр Советскай Союз ол түгэх сылларыгар диэбиккэ дылы дьон бөҕөтө кэллэҕэ дии. Онтон билигин оннук же эмиэ. Бу биһи көҥүл ыллахпытына ол ким биһитини хэрилиэ кэлиэ диэн бу. Билин хаччы быһаарар. Билин бизнес, экономика быһаарар диэн бу. Оннук оннук. Отон эми этэллэр дии. Эти кытайдар кэлэн бас ылыахтара, байбытын хостуохтара, американнар уонна европалар кэлэн байбытын эрэ баҕараллар диэн. Отон билигин уже байбытын таах просто хостуу олороллор бутта. Туда хааларбакка диэн. Хааллараллара туга экологията кирдээх өрүстэри алдьаммыт эти хири хааллараллар барыта киртетилэр буортуталлар туох да ответственность суох туох да хайдах кэн эппиэттээбэттэр дии туохпут Биһи билим буллана биһи билим колония буллахпыт диэбитэ. Ол иһин хайдах баа дьабылыба Хайдах баҕар. Билим Россия эттэ, маннык гынабыт бүттэ. Хайдах да хайда кыган ох диэн буолар. Таха митиналха туох этэ. За экстремизм хайга барын диэн буолар. Өрүстүн жабылааты диэн ду ол туох этэ. Тибилин эти туох этэ. Тяня олохтоохторо аймамыттарын курдук. Сразу иностранный агент буолаҕын диэн буолар. Бүттэ. Ол иһин онтон көҥүл буоллахпыт нэһэбитэ. Кытайдар кэлэн тугу эрэ дьаабылааҕы гынахтарына туох этэ барын диигин Америкалар ыҥыраҕын Америкалар хатабахтарына Европалар бааллар этэ Япониялар бааллар этэ ол онно дьэ дьиҥнээх конкуренция этэ ол онно ким туох этэ эн быһаараҕын диэн буолар ким кэлэн үлэлиирин ким кэлэн үлэлээбэтин диэн буолар бары бачча ол туох этэ баай дойдуга хайда би мөлтөхтүк олоруохпутуй диэн буолар тем более айылҕабытын харыстаабакка Оннук билигин этэрин курдук сахалар и так инник дьадьаҥытык олордубут даҕаны һэм бир үчүгэйдик олоробут дии. Хиртэн тугу да хостообокко да кыайан олоруохпут өһөптүн ынахтаах, тохтоох, отонноох киһи. Оттон итини өссө эптэхпитэ эбии уурдахпытына олох барар буолбут туохпут хайдыыбыт индин промышленность хайыр экономикабыт улаатар. Бу туох этэ? Тугу наар этэллэр этэ бу. Революция иннинэ дьаабытык хахалар олорбуттара, сэбиэскэй былаас кэлэн дьаһахалар үчүгэйдик олордубут диэн этэ. Онтон хайдах эрэ бу туох этэ? Революция иннинэ тугу даҕаны улаханнык хостообокко, онон-манан кыратык көмүс хостуулар этэ. Хахалар олорбуттара дии. Ол быыһыгар олороннор өссө байаллар этэ. Ол быыһыгар өссө ынырык элбэх киһи өлөр, хайыр. Ол үрдүнэн син биир хахалар элбии тураллар, байа тураллар диэн буолар. Сахалар аан дойдуну барытын кытта атыллар этэ, учуонайдар баар буолбуттара, үөрэхтээхтэр баар буолбуттара. Дьоннор бэйэлэрэ оскуола аһаллар этэ, балыыһа аһаллар этэ диэн буолар. Улаханнык ол туох даҕаны туохтан этэ, субсидия ылбакка эрэ диэн буолар федеральный центртан ол кэмнээҕи. Ол дьоннору барыларын кырган испиттэрэ. Уонна билин кэлэн бу туох этэ, украинцы говорят, что маем, то маем, да, это. Бу мөлтөх дьоннор, мөлтөх республиканы тутан олороллор диэн Аны ити дьадьаҥы диэн эттигэ сөптөөр. Бу хаамай туох диэн буолар. Сэрии эптээҕэр, хаамай быһахтааҕар киһини надежно бэккэ аҕыйатар, өлөрөр дьадьаҥы диэн буолар. Билин холобура, ол же экологияны ыллахха, ол же культураны ыллахха, хаччы суох, все, барыта өлөр диэн буолар. Ол быыһыгар дьоннор эмиэ өлөллөр диэн. Ким даҕаны ааҕан көрбөтөх буолабыт. Төһөлөөх элбэх саха сиртэн барбыта буолуо эттэ. Бу олохпут куһаҕаныттан эттэ. Именно экономика мөттөҕүттэн дьон кыһыран, абаран олорор. Дьон бэйэтин өлөттүүр. Дьон арыгылаан баран ол кыһыытын кимиэхэ эрэ таһаарар. Бу мин соһуйабын дии холобура. Биһи ночной клубтарбыт аттыларыгар олох эттээһин буолар диэн буолар бэйэлэрин дьоннор өттө. Охсуһуу буолла хайаан даҕаны олох туох этэ бэйэлэрин эчэтэллэр диэн буолар. Ол барыта туох этэ дьадьаҥы олохпут содула диэххэ. Ну, хаҕабын кынчыктааны. Наһаа тохпут хахылыы хахылыы тохтин. Оккорбутун хөблүүр дьоннор хахылар. Ох, ох, би өлөбөппүт өттө. Просто ол олохпут маннык куһаан буолар. Бу эн олорор сиргэр инник охсуһаллар да. Олох туга бу бэбэлин эттиир гына өптө. Төбөлөрө таҥалыр гына. Дьоннор бары Сымнаҕастар, үчүгэйдэр, бары туох этэ, олохторо үчүгэй этэ. Туохтан кинилэр кыһырыахтара диэн Ким ол туох этэ, кыһырар это туох этэ. Туох дьоннор бааллар буолар, конечно, туох этэ. Туохтур диэн буолар. Охсуохтара хайастаран буолар. Кинилэргэ спортзал баар, кинилэргэ күрэхтэһии баар, тайма баар этэ. Онон бары в основной массе туохтар буолар этэ. Туох этэ. Простой дьоннор ким даҕаны кими да өлөрүөн баҕарбат. Онтон биһиэхэ тема кыра буола даҕаны сразу дьолох туох этэ. Ытыалаһыы да буолар, быһахтаһыы да буолар. Мин бу сөҕөбүн ээ, суох этэ. Саха сиригэр любой бу туох этэ, любой киһи бэйэтин төгүрүччү көрөн өптө. Бэйэтин бу чугас иһэр туох быһахтан, хааттан, кырбанан өлбүт киһи хайаан да баар диэн буолар этэ. Онтон бу манна омуктарга оннук ыйылар өптө. Ким бэйэн билэр киһигин дуу, ким аймаххын дуу билэр бүттэрэ дуу диэн өптө. Уох диэхэ сөптө. Онтон булан хахаларга хайаанна миэхэ олор бу туох этэ хас да тарбах баттах түсүттүм хытта. Оҕо табаарыстарым, быраатым, аймахтарым Оннук ол туох этэ тоҥон дуу, хайаан дуу, арыгыттан дуу өлбүттэр диэн буолар. Мен бу биир кырдьаҕас грузины кытта кэпсэппитим. Бу манна, ону ол олорон кэпсэр буолар. Кини дэрэбиттэн сылдьар, мин дэрэбиттэн. Ону мин этэбин, мин мин дэрэнэр хас сыл ким эрэ өлөр диибин этте. Быйахтанан дуу, хайаан дуу, чэ короче туох этэ олохтон барар. Кини просто соһуйбут этте. Мин бу кини дэриэбиттэн буолла, уже хаастаах киһи этте. Где-то бихончалаах. Олоҕум тухары биир эрэ киһини өлөрбүттэрэ диир этте. Олоҕум тухары. Уонна ол ол өлөрөхсө дэрэбитин куоппута диир этэ. Уонна аҕалар туох этэ? Хаһан даҕаны хайдах кини өйүгэр кыайан киирбэт диэн буолар. Хайдах хасиады баран өлөрүөххэ сөбүй диэн этэ. Хайдах бу билэр киһигин эптэ. Биир дэриэбинэ олорор киһигин кырбыахха сөбүй диэн эттэ. Да хаһатыыллар диир, да маатыралыыбыт диир дээбэбит Ну, ким эрэ ким даҕаны кими даҕаны туох этэ ол өлөрбөт, үнтү хүннүбэт диэн буолар. Тэн олоробут диэн буолар. Он ити итинник проблема биһиэхэ эрэ буолбатах. Инник Якмаров хэп тоҕо диэтэххинэ в основном постколониальнай уонна колонизированный норуоттарга итинник проблема бар. Алкоголизация населения диэн уонна тотох violence, насилие, бытовое насилие. Дьадьаҥы, дьадьаҥы, куһаан олохтоох дьоннор буолар да. Ол же туох курдук этэ, Гарлем бар диэтэ, это гетталар да. Ол курдук диэбиккэ этэ. Онно эмиэ туох этэ, күүс быһаарарбыт этэ. Ким күүстээх ол туох диэн Онтон дьоннор дьоннор кыратык баайдык олорон бардылар даҕаны этэ. Бу мин Польша барбын. Бу манна тоҕон сылга бандиттар просто баһаамнар этэ диэн этэ. Билим манна бандиттар бу бакын диэн буолар. Уонна бээлэр кэпсииллэр эмиэ диэмэ. Дьэ манна эмиэ олохтоох этэ. Арааһына группировкалар, таймалар, спортсменнар, ну манна эмиэ элбэхтэр дииллэр. Билим бар олох вообще учумпу манна. Киһи киһи спокойно хаамар сылдьаҕын күлэдигин диэн буолар. Социализм барда диэн кэпсэтэ. Ну, социализм барда үчүгэй олох кэллэ диэн буолар. Хаччы өлөрөххүн баардаххына, хаһан баҕар туох этэ, үлэ баар, хаһан баҕар туох этэ, үчүгэй хамнас баар, дьиэ-уот баар диэн буолар. Даже дьиэтэ суох буоллаххына, дьиэ-уот булан биэрэллэр. Вообще туох этэ, дьон бай буолар, общество бай диэн буолар. Ол иһин инник бытахай туох этэ, туохтар этэ, бездомныйдар, үлэтэ суохтар проблемаларын быһаараллар диэн буолар. Биһиэхэ ол быһаарыллыбат дьыалабыт Тайахына хаччыы суох, кыах суох дииллэр бары. Атын бэҕэн бэҕэн хайыхан аһатыккын оҕолоргу диэн бэҕэр көмөлөһөххүн Вот, вот, а, и то онно хаччы тиийбэт буолар. Элбэх дьоҥҥо. Бэҕэн толкуйдуохтааххын ол кэтэ атын киһин толкуйдуун ол кэтэн үһүс төрдүс диэн уже баян тайан аһаан иин ол кэнтэ уже толкуйдуу киирэ буолаҕын дии. Манна эмиэ постоянно туу көрдөрөллөр, тиһи Европаны көрдөрөллөр. Европа маннык үчүгэй, маннык үчүгэй диэн. Оттон этэрин курдук проблема бар барытыгар только биһиэхэ олох куһаҕан проблема, олох онтуката ыарахан ситуация дии саныыбын. Өссө этэллэрин курдук тугу кэпсэттибит диэти Кытайы уонна тугу диэн хайдах олоруохпутуй диэн эмиэ дьоннор отон өйдүүргүтүн буолуо промышленность син улаатар баайбыт сирбит баайбыт улахан газ уголь нефть деген диэн ини да толкуйдаатахпытына кыайан олоробут диэн интигэтэ да суох. Отон дьоннор дьоннорбут население бэлэм ду диэханыгын туох диэханыгын хайдах хайдах Мин диэттэр олох туох этэ чумпубун диэххэ сөп Сайхана барыта баарбыт да. Армиябыт эрэ суох. Полициябыт бу биле холоро хасын хасын холор бу туох этэ Россия ыһыллаалар бары бэйэбит барын дииллэр эбит. Бу эми Советский Союз ыһыллыбытын курдук да. Холоро ону Туркменистаҥҥа таймаҕа Белорусска пуща дьуота дьоннор вообще шок шок улаханнык олордохтор диэбитэ. Ол курдук холобур Россия ыһыллан хаалаҕына Николаев Оо, дьэ, дьэ мара туох этэ, хаһан Москваттан эриэлэрин күүтэн бараллар этэ, тугу гынарбын диэн этэ. Хаһан ол кимнээх этэ, Шамаевтаан киирэннэр дьэ туох этэ. Да бу киһи туох этэ, или кабинеты босхолаа, или дьаһайан барар диэн буолуо этэ. Ити ол Туркменистаҥҥа, Таджикистаҥҥа саҥарбыттарын курдук этэ. Оппозиция кэлэн. Ол курдук буолар этэ. А так полициябыт баар, налоговойбут баар этэ, туох этэ, сууппут баар, Верховный сууппут, парламент баар диэн. Барыта баар этэ. Просто, конечно, туох это, улахан реформа барыан наада, улахан туох это, хамсаа, ото бастакы бириэмэҕэ хайдах эрэ бурдук ыһылла ытын, бэрээдэк баар буолар, барыта баар буолар. Онтон дьаргаайдык уже хамсаан барар, уларыы барар диэн буолар. Уонна холобура, сразу көмөлөһөөччү сүүрэн кэлиэхтэрэ диэн буолар. Америкалар, Кытайдар, Кореялар, Жапоннар, Европалар. Бу хаҥа государство баар буолла, сразу бары көмө, көмө хэптэ. Тэйхана ким бастыгынан кэлэн көмө оҥорбут, ким бээлэрин дьоннорун бурдук туота укпут диэн буолар көмөлөһөөччүнэн. Ол дьоннор, конечно, туохтаах буолар булар, приоритеттаах диэн буолар. Хахалар, это бу, бу государствоға. Олор ол же Советский Союз ыһыллыбытыгар сразу Америкаттан консультант бөҕөтө, Европаттан консультант бөҕөтө сүүрэн кэлбитэ диэбитэ. Ол же курдук холор хаха хаха хэригэр арахсар түгэнигэр биир бэйэбит кими баарын ырыахтарын сөп диэн буолбута. Бу холобура биһиэхэ туох чугаһай диэн буолбута. Жапоннар курдук олорохпутун баҕарабыт дуу, ол туох этэ Арҕаа Кореялар курдук дуу, Америкалар курдук дуу, Финляндиялар курдук дуу. Ол иһин ол оннук же холоро биһи талыахпытын сөп диэн буолбута. Суппутун Америка курдук ылабыт, ол хайаларбытын Финляндия курдук оҥоробут, заводтарбытын Жапоннар курдук туох этэ Оннук холобура тыа хаһаайыстыбатын кытайдары да ыҥырыахха сөп диэн буолар. Оннук ол кыра норуоттар күүстэрэ диэн эптэ. Именно улахан норуоттар быыстарыгар, улахан норуоттар утарсыыларыгар диэбиккэ дылы. Туох этэ, биир өй булан олоруохха наада. Так что мин хаха эрэ хаха эрэ босхолноҕуна олох үчүгэйдик олоруохпут диибин. Хаччыбыт баар этэ. Территориябыт баар, нэһилиэнньэбит баар этэ. Ол нэһилиэнньэбит, конечно, аҕыйах. Но биирдээх кыра норуоттар олороллор диэбитэ. Ол эрэ холобура бу Россия тэннээтэххинэ, Кытайга тэннээтэххинэ Монголия баар уоҕа 5 эрэ мөлүйүөн этэ. Олороллор диэбитэ. Баян тайан диэбит кыллы. Кимнээх үчүгэйдик. Ол курдук бэйэм олорор кыахтаахпыт. Ким да бэйэтин мантан кыайан айырга уларытар кыаҕа суох диэн. Ким да кыайан олорбот хаха иһигэр. Вот, вот это. Ол же кэллэхтэрэ даҕаны барыахтарын баҕараллар это. Ол же омуктар. Хаччы эрэ ыла кэллэхтэрин баҕараллар булла Вот эми тоходук. Еще пример Саудовская Аравия. Онно эми ким да олорон баҕарбат этэ. Пылас этэ. Ол дьоннор кэлэллэр, туристар кэлэллэр, ол дьэ горнолыжный курорт туталлар, дьиэлэр ордук кондиционер оҥороллор. Ол курдук биһи эмиэ туох этэ босхо бардахпытыттан оннук буолуо буолуо этэ. Аквапарк тутуохпут, минус биһан градуска аквапарк баар буолуо этэ. Дьиэлэр бары туох этэ, остановкалар, дьиэлэр бары туох барыта кылаас буолуоҕа диэн буолбут. Так, оттон туох ыараханнааҕы бастакы тот көҥүл бардахпытына бастаан туох ыарахан бар буоларый эн санааҕар? Самый ыарахан диэн туох буллай? Туох это? Реформа. Өйбүтэ санаабытын уларытыахха наада. Люстрация ыытабыт. Бу билиҥҥи былааһа барыларын үүрэн бараммыт төттөрү барыларын туох этэ комиссия через ылабыт диэн буолта. Реформа суда, реформа налоговой, реформа бары всех министерств диэн буолар этэ. Ол онно именно биһи холобура бэйэбит инник хааллахпытына биһи сразу туох буолабыт диэн буолар. Тоталитарнай государство это, диктатура это. Бу сразу мини-Россия буолабыт диэн буолар хахайыгар. Бу маннык хааллахпыт. Сразу Туркменистан курдук сибэккилээх сүүрэ-сүүрэ ол Ил Дархан элитин ыллыбыт диэн буолар этэ. Ол буолбатын наадатыгар дьэ улахан үлэ барыан наада. Заграницаттан специалистарын ыҥыран, это бээлэр галиятыр этэ. Более хаччы баар буолуоҕа этэ. Ол реформаҕа даҕаны хаччы биэриэхтэрэ. Тоҕо бары өйдүүлэр буолар. Төһөнөн еще государство буолар, оччотон туох этэ. Бу кэнники экономика өттүгэр биһи мировой экономика интегрируется буоллахпытына быдан элбэх диэн буолар туох этэ. Биһиэхэ да үчүгэй, омуктарга да үчүгэй диэн буолар. Ол иһин ол этэбин дии, ол суут реформатыгар холоро скандинавтарын ыҥырабыт диэн буолар. Экономика өттүгэр американецтары ыҥырабыт. Суол өттүгэр кытайдары ыҥырабыт холобура. Ол курдук или там дьоппуоннар өттө. Ол оннук ким ким үчүгэй сыана биэрэринэн, ким үчүгэй туох этэ перспективаны кэпсииринэн диэн буолта. Ону таламмыт уонна бэйэбит испитигэр ол дьэ көҥүл барыахха наада. Тоно мен хаамай бастакы главное туох диэн туйта. Саа тэрии хэбэ көҥүл буолуохтаах. Көҥүл дьон эйи хэптэнэр бырааптаахтар диэн буолар. Хаһан баҕар хэптэ. Уонна былааһы уларытар бырааптаахтар. Ол хаамай эмиэ туох этэ? Ити уопсай конституция уларытыытыгар иһин эмиэ биһи Америкаттан көҥүл Европа народтарыттан ылыахтаах, хаамай үчүгэй ылыахтаахпыт диэн буолар. Бу бачча үчүгэй олоххо хүббэ биир үйэҕэ сөптө. Биһи бу атын народтартан үчүгэй ылар кыахтаахпыт. Үчүгэй ылар ылыахтаахпыт диэн буолар буолар. Оннук же холобура хас биирдии киһи эриэптээх, хас биирдии туох этэ дьоннор бээлэрэ талаллар. Ол кулубаларын, ол туох этэ парламеннарын. Это биир тоқ куһаннык олоруохтаахпыт диэн. Бу мин холобура чэ бастакы президены народ буннаатаҕына мин үөрүөм эрэ диэн буолар. Буннан үөм истэҕин диэн буолар. Оннук эмиэ оннук боростуой буолуохтаах этэ. Бу биһи аҕыйахпыт этэ. Биһи аҕыйахпыт, биһи республика бары билэллэр этэ. Хайдах олороллор этэ. Тугу эрэ сөбүлээбэтибит народ таҕыста этэ. Бар дииллэр этэ. Үөрэн биһэллэр бүттэ. Оннук буолуохтаах диэн буолар. Ол иһин өй, өй санаа өттүгэр улахан үлэ, конечно, барыахтаах диэн буолар. Ол иһин мин этэбин, хороҕор даже туох буолуохтаах, анархия. Дьон олох, бу билин биһи 400 сыл баттабылга олордубут, ол иһин бу туох этэ, маятник биир өттүгэр хамсыахтаах, көҥүл өттүгэр. Олох абсолютно көҥүл диэн буолар. Туох барыта бобуллубатах көҥүллэнэр диэн. Бу тыыбыт биһиэнэ айылҕабыт биһиэнэ сөптө. Биһи быһаарабыт хайдах туох этэ бу сиргэ олорорбутун диэн. Мен санаабынан даже бу холобура төһө куһу кустууру, төһө бултууру тыа өттүүн үһүттэ. Бу холобура туох этэ нэһилиэктэр бээлэр быһаардылар. Бу туох этэ тугу ол ким эрэ үөһээттэн биһиэхэ мин бэйэм бу сирбэр өттө, бу манна кустуун өттө, ким тоҕо миэхэ хайыахтаах өттө, хаһан кустуурбун, төһөнү кустуурбун өттө. Эн бэйэм манна олороҕун, бэйэм быһаараҕын өттө. Бу барытын кырган бистэххинэ куһун бүтэ аалыбыла өттө. Атыттарга баар буола, эйиэхэ суох буола өттө. Оччоҕуна, конечно, уопсай учуонайдар рекомендациялара баар буолуоҕа өттө. Бу отон бу туох этэ? Аҕыйаата, хайаата, бу манна туох этэ? Мораторийдаан хайаан диэн өттө. А так нэһилиэктэр бээлэрэ куоластаанна быһаарылла былата. Быйыл төһөнү кустуубут, быйыл туох этэ, ханнык даатаҕа туох бириэмэҕэ кустуубут диэн Оннук уже тыа өттүн холобур өттө. Баскын бардын кэрдэн бисаҕыттанан бу ол иһин мин этэбин ээ билим баһаардар буола тураллар диэхтэ. Туох этэ баһаар дьиэ туохха этэ деревняҕа киирээри гынна хайаата ин диэн өттө. Бэйэм быһаарар буоллаххына сөптө. Ханна төһө маһы кэрдэргин сөптө. Что-то баһар кириэ буолуо дэриэбинэ. Ол туох этэ эн 5 километр, 10 километр тыаны ыраастаан бис. Чоо майба да ыраастаан бистэххинэ. Онтон билин холобуран боробалаара тыа киирэн ыраастаар эбит. Сразу ол лесхозтар, сразу таймалар лесной кодекспутунан туппутунан кэллэ диэн эбит. Сразу штраф, сразу худ. Бүттэ. Эн эн билин холобура мин баһаартан быһаныахпын баҕарабын диэн тыаны кэрдэр быраабын суох. Кып-кыра ол туох эрэ минерализованный полоса оҥоруоххун сөп. А так дэриэбэ таһыгар кэрдэр көҥүллэммэт диэн. Лесной кодекс барыта биир буолла дии. Хаха эригэр Ну, Краснодарский край. Конечно. Вот. Ата Краснодарский край ты мас оҕунна, онно же хытыйан хаалар, фраза мэхтийэн хаалар бүттэ хэттэ, знаешь. Улаханнык хайаабат диэн. Биһиэхэ мас оҕунна кууран хаалар, бэйэтэ уонна дьэ просто туох мунньуллан мунньуллан баһаар барда диэн буолар. Киһи умулларба быһара. Оннук ээ. Ону бу мин санаабар ити атын дойдулар эмиэ өйдүүллэр буолуо. Буолуохтаах. Тох баһаар буоллаҕына тох углекислый газ тахсара барыбытар куһаан буолаа иһиргэ барытыгар диэн. Хахларга эрэ Да, да. Икартык биир кей тыынан баран бүтэбит. Туохпут последствиябыт сиргэ барытыгар бары хайахтара, бары билиэхтэрэ диэн. Ону этэ ону өйдүүллэр ини дуо дии Инник хаһаайын хоох сиргэ баһаар элбэх буолар диэн. Оттон Россияҕа мин санаабар туохха хаамый хаҕылыныытыттан власть централизованный буолан кыайан хаһаайыстыбаны кыайан туппаттар. Ким да туохха да наадыйбат. Короче, туох коммунальная квартира өссө да буола турар диэн. Ону биһиэхэ туох да никаких инструментов возможности повлиять на это диэн. А то билигин туохтар из последних новостей диэн диэ. Көрөрүм буолуо русская община диэн тохтар нуччалар бээлэрин националистар таххан эрэллэр диэн. Онна он тохтиһаныгыный? Классика жанра диэн буолар диэхтэ. Олар бу блин Россия кыаттарар хэптэ. Олону бары өйдүүллэр хэптэ. Олону бары хайылар. Ол иһин бу холору после Первой мировой Германия кыаттаран баран фашизм үөскээбитин курдук хэптэ. Ити блин Россия фашизм уже үөскээтэҕэ диэхтэ. Ити русские общины олон чувствуйдаанар эмиэ русские фашисты бу бааллар диэн буолар. Холобура. Сразу билин бары өйдүүллэр хэптэ. Билин кыаттараллар ханнара хайыахтарын наада диэн буолар. Буруйдаахтар булуохтарын наада хэптэ. Нуччалар буруйдаахтар буолахтар хэптэ. Бу хахалар, буряттар, таймалар хэптэ. Дьик ёшкалар туох этэ. Кэнниттэн аборигеннар бу хэптэ туох этэ. Тэрилээхтэрин барбаттар, предателлэр, таймалар диэн биир буруйдаах буолуохпут сөп. Дьэ кэлэннэр кыргыахтара диэн буолар хэптэ. Тем более бу билин элбээтибит диэн буолар. Көҥүл диэн саҥарар дьоннор. Ол онно бэлэмнэнэллэр нууччалар билин бу. Кыаттаран бараннар уонна бу хайылар булай Россия ыһыллан эрэр эбитэ. Ол онно эмиэ бары чувствуйдулар эбитэ. Экономика мөттөөтө туох этэ именно Дальний Восток, Сибирь уже экономически арахсан эрэллэр диэн быһыта. Ол ону эмиэ хайааннар нууччалар противодействие оҥороллор этэ, русские общины этэ. Именно за счет фашизма, за счет ол туох этэ один народ, одна страна, один лидер. Атыттар, атын народтар таҥалар иһиллибэтин гына көтөптө. Русская община эмиэ. Бу Гриша Тахир эмиэ билин нууччалар просто үлэлэрин саҕалаатылар диэн быһыта. Бу биһитинэ эрэ кытта кэпсэтин диэн этте. Атын омуктар таҥаларын истимэн диэн. Ол эмиэ холобур эти саҥа эфирбит саҥатыгар эппитин курдук ол биоһун в основном национальнайдар эттэ. Ол эмиэ баттааһын диэн буолар. Бу заграницада нууччалар эрэ хаҥалара иһиллэр гына. Биһи хаҥаларбытын хам баттыыр гына. Нук. Ити докка ити мировой площадкаларга ООН, ОБСЕ гинненнерге эмиэ ити кыра народтары кими да киллэрбэттэр. Кыратык киирдин даҕаны аны Марина Ханхалаева тахсан хаҥарбыта. Ону сразу административный ресурстарын киллэрэн баран ай баттыһатыллар, хабаһатыллар. Былырын кыс Яна Тынагашева диэн хаҥара турдаҕына туохха ООН-ҥа кэнниттэн кэлэн баран нуучча киһитэ хаҥарама диэбит на заседании. Ону скандал буолбут. Сразу Польша туга представителя ник оҥорума, сразу стоппут, мы тебя защитим диэбит. Короче, аттар эмиэ көмүскээн киирэн барбыттар. Итинник вообще Баар этэ, баар этэ, баар этэ. Он на всех уровнях получается, да? Начиная вот с международных площадок, заканчивая только один улуус. Отон итинтикэтэ бас ини көрдөхүнэ куһаҕан буолла дии национализм ин таххара диэн. Отон атын өттүттэн көрдөхүнэ эмиэ да үчүгэй. Тоҕо диэтэххинэ итинник үөскээбитин кэнниттэн шанс кыччаан иһэр на дальнейшее существование России. Россия итинник хааларын короче шансы кыччаан кыччаан иһэр. Когда бары үлин уже өйдүүр буолуохтара дии. Итинник кыын Халгыы олорбоппут диэн итинник дьоннору кытта, итинник норуоту кытта кыайан баппаппыт. Мы не входим в парадигму русского мира. Ну, хайыһатылар була нууччалар. Ол иһин нууччалар бииттэн нууччалары оҥоро сатыылар була. Бу туох этэ. Онон то оннукка, конечно, элбэҕи кыайдылар диэн бу нууччалар сөптө. Бу хахалартан нууччалары оҥоро сатыыр диэн бу. Бу туох этэ 200 сыл даже 100 сыл анараа өттүгэр сахалар ылын уонна бу билин сахалар ылын эттэ. Икки бэйэ-бэйэлэрин өйдөөбөт дьоннор буолуохтара. Ол анараатах 100 сыл анараа өттүгэр саха итэҕэллээх, саха сиэрдээх, туомнаах киһи диэн буолар. Уонна билин кэлэн ыл туох этэ ханнык эрэ куорат оҕотун ыл эрэ диэн буолар. Олох атын киһи диэн буолар. Туох да хаалбатах диэбиккэ дылы, бу 100 сыл анараа өттүгэр сиэрдээх туомнаах саха оҕотуттан диэн буолар. Это ол барыта төннүө. Ол барыта начаас төннүөҕэ диэн буолар. Бу бу баар уоҕа тоҕус сылларга кыратык көҥүл ылбыппытыгар дьэ дьахай хамсааһын буолбута буолта. Уонна да эти дьадьаҥы хаамай тохтур диэн буолар. Дьадьаҥы киһи культураны интэриэһиргээбэт. Дьадьаҥы киһи ол сайда сатаабат диэн буолар. Бу холоро билин хаамай культураны саха сиригэр саха культуратын аан дойду таһаарбыт дьоннор кимнээхтэри диэн буолар. Министерство культуры буода Ол же Макаров, ол же Арбугаев. Дьоннор байаллар бастаан, ол кэнниттэн дьэ культура туһунан толкуйдууллар, ол дьэ туох это кыахтаналлар диэн буолар, культураны киллэрэр хайыр. Ол же биһи киинэбит диэн буолар эбитэ. Оннук. Мен олох өйдөөппүн диэти. Дьоннору эйигин таҥнарыахсыт игин дииллэр бутта дии. Дьоннор өйдүөхтэрин наада хахалар вообще. Туоххут диэн в чьих интересах, чьи интересы. А, нууччалар утары барбыт киһи теоретически тох отон нууччаларга эн таҥнарыахсыт буоллаан дии. Нууччаларга дии. Хаһдар присяг. Конечно, да. Ону вас этилер. Хахаларга таҥнарыахсыт диэн этэр кыах ох. Тоҕо хахалары хайыр диэн баттабылтан көмүскүүр киһи, хахалар интерестерин көмүскүүр киһи эн буоллаҕын дии. Ол иһин дьоннор эмиэ өйдөөхтөрүн наада. Улахан билигин разграничение барда диэн. Интересы Кремля, интересы нашего народа диэн. Билигин баас улаханнык көстөр. Уонна пересекайся хайа гыматтар диэн. Олох билигин Кремль биһитини бэйэтэ утарык оҥордо. Это, блин, короче, туох оҥорон иһэр диэбит. Вот, мен метебин дьол. 400 сыл баттабылбыт ханна да барбата эһэлтэ. Кулут диэн кулут эттэ. Кини хайдах даҕаны ол билин хаамай ыарахан үлэ ол туох була эттэ. Кулуттан босхолноһон диэн. Биһи дьоммут босхолунан баҕарбат, биһи дьоммут ол туох этэ тойон буолуон баҕарар этэ. Кулуттар, кулуттар тойоннор буолуон баҕараллар. Бу билин билиҥҥи биһи тойотторбут бары туохтар буолта. Көҥүл дьоннор буолахтар. Бары кулут тойоннор. Уонна биһи почти бары кулуттарбыт диэн буолар Хаха сиригэр. Ол үрдээх ыарахан, аныырга ыарахан, өйдүүргэ үрдээх ыарахан диэн буолар. Бу холобура биһиэхэ мин көрөбүн дии хайдах хайдах тойону көрсөллөрүн Хаха сиригэр. Дьэ сүүрүү-көтүү бөҕөтө сөптө. Дьэ олох тойон кэлэр, тойон кэлэр дьэ бу тойон аны туох этэ. Холобура тойон эйиэхэ кэлэн Аккын ааттыыр сөптө. Просто бу туох этэ. Уйбаан тайма сөптө. Онтон тойоҥҥо бэт туох этэ. Ол Иван Васильевич, Сергей Васильевич диэн полный аатын ааттыахтаахын диэн буолбута. Бу этэ. Бу кулут көстүүтэ диэн буолар эбитэ. Оннук же оннук элбэх. Билин биһи дьоннорбут тойон буоллар, все. Сразу кинилэр рабовладелец буоллар диэн буолар. Кулут хаһаайына, кулут хаһаайына буолаллар, а. Кулуттар хаһаайыттара буолаллар этэ. Кини тойон буолбат, кини туох этэ, норуот хамначчыта буолбат. Кини кулут хаһаайыттара буолар. Кулуттар хаһаайыннара диэн буол. Оннук ыарахан дьыала. Дьэ ол онтон онтон босхолонор үрдээх ыарахан. Тайахына биһи бу көҥүл ыллахпытына бары сразу ол ожу кулуттар хэптэ. Тойону баҕараллар. Хаһаайыны баҕараллар. Биһитини кэлэн бу дьаһай, биһитини бу үчүгдүк туох этэ, үөрэт ол туох этэ. Ыйан кэрдэн диэн, кырдан ыйан кэрдэн биэр диэн. Ол ону барытын ааһарга этэбин дии ол. Улахан көҥүл наада. Дьон, дьон өйдүөн наада. Биһи көҥүлбүт, биһи кыахтаахпыт. Мин, мин бу сиргэ быһаарабын, мин государствобын диэн. Өйдөөх ыарахан үлэ. Өй, өй хана үлэтэ диэн буолар. А хайдах көҥүл ылабытый? Тоҕо биир сылга көҥүл түргэнник кэлбитэ? Так просто дии нежданно-негаданно. Оттон билигин хайдах буолара ким да билбэт. Эн туох диэн толкуйдааххын, туох диэн саныыгыный? Эмиэттэн соһуччу кэлиэҕэ диэн буолар. Көҥүл аҥа хатта. Ол онно бэлэмниэххэ наада. Мин уже, конечно, тоҕуһун сыллардааҕар быдан ыарахан буолуо. Бу хебискэ сөс ыһыллара диэн өссө туох буолла? Һин аргаайдык уже бэлэм государстволар ыһыллыбыттара диэн буолар. Уже бэйэлэрэ да армиялаахтар диэтилэр буолла. Уже Казахстаннар, Таймалар, Литвалар, Эстониялар. Онтон билин туох да суох. Билин ол чааһыгар быдан ыарахан буолуоҕа экономика да өттүгэр. Россияҕа улахан гуманитарнай катастрофа буолуоҕа. Тохуонуссалар курдук, но өссө күүстээх диэн. Ол иһин билин холобура бэлэмнэнин аха дьоно. Чааһынай дьиэ, маһынан оттуллар оһох, газ суох буолуо, уот суох буолуо, продукта өттүгэр быстарыы буолуоҕа, бензин өттүгэр быстарыы буолуо. Ол онно аргаайдык бэлэмнэниэххэ наада диэн буолар. Холобура, саха эрэ бэйэтэ туспа барыа Саха эрэ Россия уопсай ыһыллыытыгар босхо барар диэн буолар. Бу ол чааһыгар билин биһиттэн үлэлии сылдьабыт диэн буолар. Холобура, бу сэрии хайдах бүтүөн сөбүй? Хайдах даҕаны бүтэр кыаҕа суох, пока Россия баар даҕаны. Син биир Россия бу сахалары, буряттары, калмыктары барыларын сэриигэ анньан иһиэҕэ диэн буолар. Дьоннор элбэх, экономиката иһин син аҕай күүстээх диэн буолар. Наада буоллаҕына ол элбэх киһини хаайыга уохха сөп, онтон да сэриигэ барыахтара. Наада буоллаҕына туох этэ, ол хаайылаахтары үлэлэтиэххэ сөп. Сэрии бара турар диэн. Украинаны эмиэ кыаттарбакка кыайан Европа аан дойду барыта көмөлөһөр. Инньэ гынан бу сэрии бүтэр кыаҕа диэн Россия эрэ ыһылыннаҕына эрэ бүтэр. Россия тобуктаатаҕына. Ол Россия тобуктаата бастакы дьыаланан бу эмиэ туох этэ холоон көрдөххүнэ Германия курдук экономиката мөлтөөн. Бу билин война на истощение бара турар. Ким бастакынан тобуктуур эбит диэн. Украина тобуктуур дуу, Россия тобуктуур дуу? Украина хайдах тобуктаабат эбитэ. Кырата эбэт, уонна аан дойду барыта көмөлөһөр диэн. Ол Америка хайдах Америка туох этэ, бэйэтиттэн кыра хаччы биэрдэҕинэ Украина просто туох этэ, өрө көрө түһэр диэн буолар. Ол курдук. Онтон Россия дьэ тобуктуура ыарахан буолар. Особенно саха сиригэр. Мин бу Калининградка хаһан эрэ көспүтүм диэбиттэ. Онно ол этэр этим, холобура, Калининградка ким даҕаны чипты суоҕа. Калининград ычтарынан сразу Европа сүүрэн кэлэр, или ол Москва көмөлөһөр, бу Европалар ылаары гыннылар диэн. Ата саха диэр өлүн да төрөөн диэбиккэ дылы. Ким да кыһаллыы суоҕа. Тоҕо сыларга эмиэ оннук буолбута дии. Северный завод кэлбэтэҕэ, эмиэ туох этэ, туох кэпсээн баар этэ диэн буолар. Аччыктааһын буолуон сөп диэн эттэ. Ол, ол куттала баар этэ диэн буолар. Онтон бу сырыыга дьэ буолара буолуо диэн буолар. Уонна аны ол же туох этэ, гуманитарная катастрофа буоллаҕына, улахан ким да хайыа суоҕа. Дьэ туох этэ, тайахына бу сирилэспикки сирилэспикки бэҕэ буруйдааххыт диэн буолуоҕа. Ол же туох этэ, Первой мировой кэнниттэн Германия ыараханнык көстүүтүн курдук. Инфляция, тайма, это гиперинфляция буолла. Барыта ол туох этэ, хаччы барыта хайы турар диэн буолар. Оннук. Уонна билин, билин ол Россияны ыһарга Үлэ бара турар. Улахан үлэ. Ол ону ким даҕаны Америка да, Европа да быһаарбат, биһи бэйэ быһаарабыт диэн буолар. Ол же сахалар, ол же буряттар, калмыктар, ол же нууччалар, Россияны ыһахтарын баҕарар нууччалар эмиэ бааллар. Туспа нууччалар государстволара диэн оҥорор. Ол боппуруоһугар үлэ бара турар. Онно онуттан туспа кэпсиэххэ ол хайдах буоларын туспа передача хайдах Россия ыһылларын ол хайдах туох үлэни онно ыытарбытын уоннаттан ким онно кыттыан сөбүй диэн булар. Конечно, сахалар да бааллар, буряттар да бааллар. Да, конечно, нууччалар элбэхтэр. Туспа бэлэмнэнии, туспа үлэ бара турар. Дьоно, хаҕабыт дьоно хаһырыгар бэлэмнээх дьахтар наада буолла дии. Во-первых, Бу, ааларын, бу, бу. ааларын, во-вторых, толкуйдарын да, толкуйдарын уже көҥүл баралларын толкуйдуур дьахтарын төбөлөрүгэр хайдах олороллорун, хайдах ким глава буоларын, уже бэйэлэрин дьоннорун көрөр дьахтар наада. Бу, Тохтар, бу. тохтарга эмиэ эти полиция тох тох силовой силовой блокка хаһырыгар этиэхпин баҕарабын. Отон полиция һэ бир бэйэбит дьоннор буолла дьаһахлар. Ону такой же Бу, общий бу. бэйэбит соседтарбыт, табаарыстарбыт, тохторбут, бырааттарбыт, убайдарбыт диэн диэн. Ол иһин полицияҕа мин санаабар ити улахан тух үчүн тух улахан конфликт буолуоҕа диэн с представителем силовой власти. Арай спецслужбалар, спецслужбалар баҕас хайдах хайдах барыахтарай, хайдах суох буолуохтарай диэн ФСБ, РПЦ аҕайыргар хайканаады дьоннор. Сразу, ол онно иллюстрация. Сразу бараларын суох оҥоробут диэн этэ. Сразу бараларын үүрэн биһиги бүттэ. Ким то это бу то это форманы уһуллун бүттэ эн уже манна үлэлээбэккин ФСБ диэн хуох буолуохтаах саха этэ. Конечно, то это армия бар буолуо, армия разведка бар буолуо этэ. Уонна бүттэ. ФСБ диэн холор бу элбэх дойдулар ФСБ олороллор этэ. Кыра бурдук туох этэ кыра правительство кыра комитет курдук баар буолар. Аҕыйах киһилээх именно туохтара хайдыан буолар. Правительство иһигэр предателлэри көрдүрүптэ. Народ народ быһыгарын туох предатель көрдөххүн сөбүй диэн буолар этэ. Народ бэйэтэ быһаарыахтаах этэ. Народ бу холоро ханнык эрэ ол туохтар этэ. Народ иһигэр баар буолсарына народ бары хаалаахтар бары көҥүл дьоннор диэн буолар этэ. А так армияҕа разведка баар буолуо этэ. Ол военный дьыаланан дьарыктанар этэ. Именно Ийэ дойдуну көмүскүүр дьоннор диэн буолар. А так ФСБ курдук структура суох буолуохтаах Саха сиригэр. Полиция эмиэ, полиция эмиэ улаханнык уларыйыахтаах диэн буолар. Полностью реформа. Америка курдук, Финляндия курдук полиция буолуохтаах диэн буолар. Талыллар диэн буолар. Ити эмиэ институт шерифов диэн баар буолуохтаах этэ. Эмиэ талыллар дьоннор холобура. Бу деревня, деревня холобура участковый туохха нааданы диэн буолар. Бу биир киһини убаастабыллаах киһини шериф оҥорон бистэххинэ кини быһаарар. Күлүгээттэри хайга угабыттуу или кырдык дээбит дээбит воспитывайдыбыттуу диэн. Дээбит манна ноорун тардабыттуу диэн буолар этэ. Оннук дэриэбиттэн дэриэбинэ араас буолуо диэн буолар. Бу холобура народ бэйэтэ былаас буолуохтаах. Холобура ити билин полициялаахпыт, ФСБ-лаахпыт, тайма бөҕөтө баар этэ. Мынан баран дэриэбинэ тугу да быһаарбаппыт. Дэриэбинэ билин күлүгээттэр туохтар этэ, хаайыылаахтар сорох-сорох сирдэргэ былаас ылан олороллор диэн буолар. Ким күүстээх, күүстээх киһи туга диэн буолар. Бырааба. Элбэх дэриэбинэлэргэ. Онно буолуохтаах буолар. Холобура, норуот бэйэтэ, норуот бэйэтэ билэр. Бу туох этэ, кими кими туруоруохха сөбүй? Бэрээдэги дэриэбинэҕэ көрөр гына диэн. Ол киһиэхэ былаас биэриллэр, ол киһи туох этэ, быһаарар диэн буолар. Ким хаайыыга барарын, ким барбатын. Ол курдук. Оннук же эмиэ суут өттүгэр эмиэ диэн буолар. Олор биһиэхэ барыта билин туох дии ол. Нууччалар сокуоннарынан диэн буолар. Хайдах онтон атын омуктар эмиэ хууттарынан көрдөххүнэ сүрдээх туохтар дии. Атыннык үлэлииллэр диэн буолар. Кыра кыра туохха хайыахтарын да биһэ билин эн кыран оҥороро бырастыы гымматтар. Онтон холо ити Америка же бырастыы гына биэхтэн сөп этэ. Ээ, ча сыыспыккын диэн эттэ. Либеральный. А? Либеральныйдар ол час чааһыгар наһаа тохтортон. Во-во. А ты биһа холобура киһи туох аччыктаан ду хайаан ду тугу эрэ уорда, все, сразу там 5-10 сылга хаайыга барар диэн буолар. Оннук буолуохтаах буолар. Клеймолаах илдьэр була хаайылаах уголовник диэн. Во-во, во-во. Ото тох диэтин. Этиллэрин курдук тюрьма народов диэн. Тюрьма народов, отон ФСБ уонна МВД диэн контроллуурга барларын барлык копатын куһаҕан толкуйда атын толкуйдаабатыннарын диэн контроль контрол контрол. Бу элбэх элбэх аха соһуйар диэн омук сиригэр эттэ. Омук сиригэр киһи полицияттан куттамат буолаҕын эттэ. Россия киһи полицияттан наар хэрэхэчи сылдьаҕын бүттэ. Полицияны көрдөххө уулуссаны туругун диэбит көрбөттө. Өссө бу айнаастарына бары уу сүөһүлэр диэн буолар эттэ. Тоҕоннук абааһы көрөллөр диэттэ. Бу манна бу омук сиригэр полиция көрдөххө вообще киһи амакымыт. Өссө ол туоҕа кэлэн хааска түһэ хайыгын диэн буолар. Тугар кэлэҥин ыйытаҕын диэн наада буоллаҕына этэ. Кинилэр көмөлөһөллөр, кинилэр хайыыллар. Бу холоро мин манна бу хас да сыл олордум. Биирдэ даҕаны миин тохтото иликтэр диэн буолар этэ. Оннооҕор туох этэ. Онтон попробуй ханна Москваҕа дуу, Питерга дуу хааман көрөр диэн буолар. Особенно. Манна биһиэхэ полиция хайыр в основном. Көлөһө тэһиннэҕинэ холга уларытан иин биэрэр. Тохтоон баран. Бу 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 көмөлөһөр диэн буолар. Оннук оннук Тохтур, хэп бастан. Оннук сыллаах буоллахтар. Иһин это дьиннэхти народка үлэлиир диэн. Бу бу оннук. Народка для защиты общества диэн оннук. А так мин 2-3 сыл кэнниттэн эрэ куттама буолбутум полицияттан. Манна олор. Бу оннук. Хадара уже туор куһааны оҥорбут курдук толкуйдах сылдьар хадара. Туор уорбут курдук албут киһини курдук хадара көрөр. А Россия оннук То, что ты не сидишь, это не твоя заслуга, это, это недоработка. Хайаан да тугары булуохтара диэн Мен хаһан эрэ армияттан туох этэ увольняйся буолан баран саха эрэ кэлбитим дойдубар. Уонна дьэ полиция барарым дуу диэн токуй баар этэ. Онтон ол табаарыстарбын дьэ көрсөн дьэ туох этэ. Уонна дьэ көрсүбүтүм, уонна дьэ кэпсээтилэр диэн буолар. Саха эрин полицията диэн тугуй диэн. Ол конечно опытка көрөр этим онон баран Ыһыахха айан дьэ туох этэ хайдах полиция дьаалаланарын диэн буолар. Чэ бу частный случай буолар диэн аабытым. Онтон дьэ кэпсээтилэр диэн буолар. Оны мен булам дьэ полиция маннык полиция өллүр кыаҕым суох диибин. Хас биирдии хас биирдии ол табаарыһым хас даҕаны устуоруйалаах диэн буолар. Хайдах полициялар кинилэри сордообуттарын диэн буолар. Ну, норма дииллэр. А маннык буолуохтааххын диэн буолар. Сүөһү буолуохтааххын дииллэр. Оннук буолуохтаах буолаа. Ол эмиэ дьоннор, ол эмиэ туох этэ, туһана галастарын баҕалаах дьоннор, но система оннук оҥоһуллан турар диэн буолар. Эн сүөһү буолуохтааххын норуокка. Оччоҕуна эрэ ол полицияҕа, ФСБ-га үлэлиирин диэн буолар. Ити система киириэхин баҕар булахына. Бу. Отон ити ФСБ-га ник полицияҕа буолбатах ити барытыгар. Барытыгар оттон, барытыгар. Ил Түмэҥҥэ киирдин даҕаны уже специфика своей работы дии. Хаҥараргын билэҕин, кимги төллүүргүн билэҕин, ким ханнык группировкалааҕын индин. Любой федеральный структураҕа киирэргэ эн уже суох этэ, бэйэн норуоккуттан аккаастаныаххын наада диэн буолар. Государство работа. Һәм бир ол иһин биһитини ылбаттар дии туохха дии Москваҕа хаха ФСБшник ох Москва Э, вот, бааллар, бааллар это. Оннук именно ротация оҥороллор. Ол онно как раз инник хорен хайыылар диэн буолар туох этэ. Буккуйаллар. Саха киһитин ханна эрэ Кавказка тахсарын сөп, туох этэ, ол Кавказ киһитин хахай ыыталлар этэ. Ол разделяй властвуй буолла. Сахалар ФСБштар эмиэ элбэхтэр этэ. Байыаннар аҕыйахтар. Полициялар баһаамнар. Ол чааһыгар туох этэ. Көҥүл бардахпытына барыта үөскээн кэлиэҕэ диэн буолар. Ол ФСБ суох буолуоҕа, полиция барыта полностью уларыйыаҕа диэн буолар. Дьиҥнээхтии дьону көмүскүөн, дьону харыстыан баҕалаах дьоннор полиция хаалыахтара. Оннааҕылар этэбин дии туох этэ. Бу холобура омук сирдэригэр этэ. Полиция Ол же армия этэ. Либо фанаттар бараллар, либо улаханнык бизнескэ иһин туһата оһдьоннор диэбит этэ. Ол же бай дойдуларга армия иһин диэн полиция диэн хайдах эрэ туохтар диэн буолар туох этэ. Бу олоххо мөттөх оһоҕос өттө диэбиккэ дылы бараллар диэн оннук народка мышление баар диэн. Тайхана үлэ баһаам буолар. Бизнес баһаам. Ол иһин бу хайра көҥүл бардаҕына дьоннору ыҥырыахха наада буолуо этэ полицияҕа. Хамнаһынаан, тайманаан, манньылаан диэбиккэ. Тайхана дьон бары суоҕа. Тайхана ханна үлэлии бар бизнес, тайма, туох этэ атылааһын эргиэн тайма баһаам бул үлэ. Хамнас дэлэй, эн көҥүлгүн, барахан кэлэҕин. Ото полицейскай буолун, эн сразу туох этэ туох булуоххун наада буолаа. Атыттарга пример. Ол иһинэн туора маара хаампаккын диэн буолар. Это туох курдук, Америка курдук эмиэ этэ. Америкаҕа полицейскай диэн олох туох курдук. Улахан таһымнаах киһи диэн буолар этэ. Атын элбэх киһи наһаа үлэлиэн баҕарбат үлэтим. Бо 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 оннук а так туох этэ оннук же армияҕа эмиэ этэ. Америка Америка армия улаханнык эмиэ барыахтарын баҕарбаттар бит. Эхне бизнес тэрийэхин баҕардаххына возможность элбэх, үлэ баһаам диэн буолар этэ. Бары кэлии диэн буолар этэ. Эн көҥүлгүн этэ. Онтон полиция армия диэн биир все-таки киһи киһини баттааһын булар. Армия көрөбүнэн потомственный военный киһи барар, эбэтэр улахан кыһалҕа. Бо вот. Дэриэбинэ уолаттарын оо хаһан да сири көрбөтөҕүм, хаһан да ханна да барбатаҕым диэн ол иһин сири дьоннору көрөөрү армияҕа хайаатым диэн баттаатым диэн. Эбэтэр биһи онно Америка кэлэн баран түргэнник докумуон ылаары тугу армияҕа айыла суруттараллар. Хахалар эмиэ билин американскай армияҕа баран эрэллэр. Тохтарыгар кини гражданство оҥорон дьоннорун хаха эртин аҕалаары барылары докумуон оҥорон. Бу бу бэт оттон. Аҕа иһигэр аҕа иһигэр саҥа армияны оҥоруохтара буоллар. Эрэбинэ, билим бу хаамай улахан эрэлим диэн омук сиригэр барбыт сахаларга. Кинилэр төннөннөр саҥа саха сирин тэрийиэхтээхтэр диэн маата. Тэйэхинэ биһи саха сиригэр олорор кулут дьоммут эмиэ кыра Россия оҥорохтор диэн буолар. Саха сирэ тусубардаҕай. Онно дьэ улахан өй-санаа үлэтэ наада. А так омук сериаллары киһиэхэ боростуой буолар. Кини уже өй-санаа уларыйан, кини хайдах олорукка сөбүн уже көрдөҕө дии. Ол иһин билэн эмиэ этэбин. Оҕолоргутун омук сиригэр үөрэххэ ыытын, омук сиригэр олору ыытын. Даже үөрэммэккэ да просто баран үллээтэҕинэ хайаатаҕына уже өй-санаата уларыйар, кэҥиир. Та тугу билэр була дии. Инник баар эбит диэн маннык олорохпун хөп, маннык мин олорохпун хөп, ханна көһөхпүн хөп диэн бардым. Бу Билигин манна хахалар олох илбээтилэр тоққа Америкаҕа, онно Европаҕа илбээтилэр, Казахстаҥҥа, аан дойду барытынан. Короче, блин, уотун баран атахтарын турунан мин санаабар сотору уже топ буолуохтара диэн. Улахан биир туох эрэ биир ханаалаах общество арыйахпын да сөп буолуоҕа сотору. Онно бир влияниелаах бар буолтара те эмигрантское сообщество диэн атын тохтор курдук народтар курдук допустим Израильга ди коппут еврейдар тох улахан влияниелаахтар бутта Израильга американские еврейдар европейские еврейдар немецкие евреи оннук да курдук төһөнөн киһи элбэхтааны онтукаттан хайаар бастаан эмиэ биир өттө көрдөххүнэ куһаҕан дии хахайартан киһи барбыта аты өттүнэ көрдөххүнэ үчүгэй киһи опыт ылан диэн һэм бир хаха киһитэ хаха буолан хаалар төһө даҕаны ыраах бардын даҕаны ханна да ханна даҕаны көстүн ханнык баар дойдуга хахалыы ханаалаах хахалыы хаҥарар буоллун даҕаны һэм бир төптөрү алааһыгар көрөр мин Мин биһи билигин тугу да көйдүү сылдьабыт диэн буолар. Ханна Саха сирин армиятын оҥорорбутун диэн буолар. Сотору ол проекпыт үлэлээн барыаҕа. Оччоҕуна биһи просто биһи билэн холоро буолар арахсабытыр биһиэхэ армия эрэ наада. Россия ыһыллар түгэнигэр армията ыарахан буолар. Ол онно бэлэмниэххэ наада. Ол иһин билин. Оннук дойду булан, оннук сир булан, хайаан диэн буолар этэ, оннук организация тэрийэн, тэрилтэ тэрийэн үлэлээн барыахпытын наада диэн буолар. Ону ака эрэ арахсар өссө чугаһыыр чугаһыыр. Билин дьиҥинэн Россияны ыһар, Россияны кыайар сүрдээх боростуой. Олох уларыйда. Инньэ гынан онно сахалар, кыра омуктар, буряттар, атыттар ол эрзяннар, комилар элбэх эбиттэр эбит олох. Биһи элбэх норуоту билбэккэ олоробут диэн буолар бу. Бу холор биһиэхэ бу чугастааҕы норуоттарбытын билэбит. Ол туох этэ, югагирдар, эбеннар, буряттар диэн. Онтон бу анараа Россия диэки өттүгэр олох билбэт эбиппит диэн буолар. Ханнык норуоттар баалларын ханта. Ханна бардан көрдөхпүтүнэ бары нууччалар диэбит кылы. Ол же мордваны уонна нууччаны биһи кыайан араарбаппыт этэ. Хотя мордвин өһүргэнэр диэн буолар этэ. Мин бу ну нууччаҕын дуу диэтэххэ. Да, конечно, биһи ол украинец нуучча диэн кыайан араарбаппыт эбит. Оннук Россия ыһыллара чугаһаата. Ол онно биһи эмиэ дьэ улахан бэйэбит күүспүтүн ууруохпутун наада. Мин көрдөхпүнэ билигин улахан үлэ бара турар дии ити атын Россия омуктартын иһиннээҕи Кавказтар ити Поволжье Ураллар иҥдэн дьэ билигин хаҥардыы кэпсэтэн эрэллэр бэйэлэрин кытта иһирдьэ нуччалыы дальней связь диэн ыраатта ити тох буолла дии инник возможность суох этэ ким да биһитини биэхэ инник возможность берип буолла дии буряттары кытта без вмешательства ФСБ ол иһин ити Туохтар өйдүүллэр. Наконец-то, блин, украиналар дьон өйдөөн эрэллэр этэ. Бу эһиигэ биһи Россияны ыстахпытын эрэ кыайабыт диэн. Ол күүс күүрэн эрэр диэн буолар. Уже ол хокуоннар ылаллар, хайыыллар, көмөлөһөллөр украиналар. Ол чааһыгар холобура ити нууччалар күүскэ онно утары үлэлииллэр Украина иһигэр. Билин холобура национальное подразделение оҥорор сүрдээх ыарахан Украина иһигэр. Но син кыаллан иһэр диэн буолар. Мин санаар билигин улахан үлэ өссө тохха барыахтаах на мировое сообщество. На европейское, на азиатское, на американское. Туох диэн Билигин һәм бир эти правительстволар, американское да правительство, европейское да правительство Россияны поддержкалар олор. Хайдах диэн нефть атлаһаллар, атлаһаллар, газ атлаһаллар, атлаһаллар. Бу тураллар. Хэрий да буоллун, тох да буоллун, һәм бир барыта буол турар. Бартан тох була ди. Выгода приобретатели буолаллар ди. Мин улахан тохтаахпын, но мин ханаабар кибер хаҥа, баҕар хаҥа политикалааны эдэр Ону өйдүүр киһи кэлэрэ буолар дии саныыбын. Ону мин информация биэриэххэ наада американнарга диэн, европейцарга. Онтукаҕыт сыыһа диэн фашистскай режим поддержкалыыгыт. Атын Россия ыһыллыаҕын наада диэн. Мин санаабар улаханнык баҕарбаттар быһыылаах. Эмиэ эмиэ кэтэллэр дии. Туох Америка, Европа, туох Россияны ыһыахтарын баҕарбаттар диэн. Ону мин сөбүлэһиэм. Хэп. Америка уонна баҕар ыһыллыаҕын баҕарбаттара буоллар, ону этиэхпин баар он дьыалалара суох. Тоҕо биһи кыһаллыахтаахпыт ди? Баҕараллар дуу, баҕарбаттар Бэйэбит дьыала буолла дии. Бэйэбит олоробут, бу бэйэбит тохпут биир олоххо, биир олоххо дии, биир поколениеҕа. Биһи выбордаах буолтаахпыт дии. Хайдах олорбутун диэн. Выбор на революцию. Наш шанс на революцию, наш шанс на освободительную войну диэн. Биһи төрүттэрбит пропустили, предки пропустили. Вот этэр курдук. Один раз на 100 лет шанс попадает диэн. Оны биһи Мин санаабар, мин санаабар, вообще туох этэ, Америка тугу токкуйдуур, Европа тугу токкуйдуур, Кытай тугу токкуйдуур ону күүтэр диэн вообще олох сыа дии саныыбын этэ. Дьэ бу туох этэ, биһиги быһаараллар хайыылар диэн эмиэ бастаан ол туох этэ, оннук диэн токкуйдуур этим этэ. Дьэ бу Америкалар көмөлөһүөхтээхтэр, таймалар көмөлөһүөхтээхтэр диэн этэ. Онтон бу холобура саха сиригэр бу олорор киһи эптэ. Ханна эрэ туох этэ, ол Техас штатка миграционный проблеманы токуйдуур да, проблематын этэ. Или ханна эрэ туох этэ Африкаҕа ол туох этэ хайа эрэ негрдар, хайа эрэ негрдары ол туох этэ сэриилэлэрин переживайдыр да этэ. Ол ол чааһыгар туох этэ хайыр да диэн этэ. Ким да биһиэхэ наадыйбат да биһиэр бэйэбит эрэ наадыйабыт диэн буолар. Биһиэр ол туода бэйэбит проблематын быһаарар кыахтаахпыт диэн буолар. Конечно, то это ол глобальном масштабе Америка хайыт диэн буолар. Тугу эрэ быһаарыан баҕарар буолар. Но бу кыра республика проблемаларын вообще бу блин республика Саха диэтэххинэ ким билэрий диэн буолар Америка этте. Ханна баарын этте. Ханна кыра ол Россия региона этте. Элбэх дьон Россия ханна да баарын билбэт этте. Ол же Америкаҕа. Ол ыһыллынын ыһыллыбатын даахын дьыалаат дьыала булатта. Ол биһи бэйэбит дьыалабыт диэн буолта. Биһи уонна ол туох этэ нууччалар буряттар, калмыктар, казактар, остяктар, ватяктар диэбиккэ ыллаһыттар. Народтар бэйэбит дьыалабыт. Казах, казахтар, киргизтэр. Ол иһин кинилэртэн ол тугу эрэ күүтэн туох этэ халлаантан биһиэхэ бу туох этэ көҥүл түһэ диэн күүтэр диэн сыыһа эптэ. Биһи эрэ быһаарабыт эптэ. Бу холобура любой ханна эрэ дэриэбинэ олорор саха, куоракка олорор саха эптэ. Кини мин көҥүлбүн диэтэҕинэ эптэ. Мин бу бэйэм дойдубар Москвата суох олоруохпун баҕарабын диэтэҕинэ эптэ. Кини көҥүл буолар. Уонна ким даҕаны киниэхэ хайа да нуучча кэлэн, хайа да ол ФСБшник өйүн-санаатын кыайан уларыппат эбит. Кини уже атыннык токуйдаан бардаҕына хайа эрэ көҥүл барар. Оннук дьэ олох хөпкө эттин. Көҥүл диэн барыта төбөтүн аҕалынар. Ого. Государство идеята диэн барыта туох буолла дии? Барыта төбөт төбөтүгэр. Аха эрэ көҥүл барарынан итэҕэйдэххитинэ, күндү көрөөччүлэрбит, аха эрэ көҥүл буолуо. Биһиэхэ бары, мен бу дэриэбинэҕэ үлэлии сылдьыбытым диэбитэ. Это зам главы баһылык солбуйааччыта. Аны ол соһуйар этим дьоннор ким эрэ кэлэн дьааһырын күүтэн баран олороллор диэн. Бу биһи бэйэбит дэриэбинэбит эптэ. Бу биһи сирбит, биһи уубут, биһи тыабыт эптэ. Уонна кыайан балык балыктаабаппыт, кыайан бултаабаппыт эптэ. Ыйытыыта суох, көҥүлэ суох эптэ. Кыайан мас кэрдибэппит диэбит. Мин соһуйар этим. Тахайдам хаамай тымныы сиргэ олоробут эптэ. Уонна порубочный билет диэн атылаһан баран биддере, биддере мас кэрдиэхтээх эптэ. Ону мин ыйытар этим, мин арай киһи бурдук мас ылар хачыта суох буолаалаана хайдах кыһын тоҕо өлөр Э, уоттан туох этэ, ол туох этэ, туга суох баран кэрдиэ, гынан баран хин бир справка биэрэхпит суоҕа, таймма, короче, туох хин бир государство кинини олуйар этэ. Ол туох этэ, хаччыта суох, мас кэрдэргэ хаччы төлүгүн диэн буолар. Данну кэмиэ сыа буолла. Оннаны бу биһи сүдүк көрдөрөр диһэмтэ. Хайа бурдук эдьиий Дора диэн дуу, ким дуу дьабудук туох этэ, ким этэ билин, лом диэн ааттылар да, лидер общественного мнения кэлэн этте. Бу маны гыныман, маны гыныман диэн биэр бүттэ, бүттэ. Дьоннор бурдук туох этэ, ол туох этэ, аха, аха диилэр бүттэ, он истэллэр диэн бу. Тахайта бу биир бэйэбит сирбиттэр олорун ким эрэ хантан эрэ кэлэн биһитини дьаһайарын күүтэн баран олоробут диэн бу. Тахайта онно буолуохтаах буолар. Бэйэбит дьаһайыахтаахпыт диэн буолла. Бу маннык гыныахпытын баҕара бу, бу биһиэхэ үчүгэй, биһи маннык гынабыт диэн этэ. Оннук дьэ ол хайысхатар улахан үлэ барыахтаах, буолуохтаах, үлэ буола турар. Оле Влад, но хайык барон. Өссө туох эрэ этэрдэххин дуу? Оттон кэннигэ оттон өссө хайыахха сөп баа буолла. Өссө эфир оҥоруохха сөп диэн буолар. Арааһынай. Дьэ бу халара туох оттон вопрос баар буолааттан ыйытын диэн буолар. Уну этэбин отдельно хайдах ол Россияны ыһыахха сөбүн отдельно кэпсиэхпин сөп диэн буолар. Ол сыала эмиэ туспа лекция диэн буолар. Уонна саха дьонугар этиэхпин баҕарар. Бу сэрии ааһыаҕа. Сэрии ааһыа. Туох барыта ааһар диэн буолта. Биһи көҥүл буолуохпут этэ. Ханна да барыаҕа этэ. Гынан баран хайдах государство оҥорорбут этэ. Хайдах биһи дальше олорорбут биир быһаарабыт. Ким даҕаны ол Путин дуу, эдьиий Дора дуу, ким дуу, ким да быһаарбат диэн. Биир бэйэбит быһаарабыт диэн. Хайдах олоруохпутун баҕарабыт, хайдах олорорбутун диэн буолар. Ол өйдөөтөхпүтүнэ дьэ олох уларыйар. Ону хаҥгыллы, конечно, ол кулут санаата диэн ыарахан дьыала. Онтон босхолонор. Барыта эдэрдэргэ эрэл уонна барбыттарга эрэл диэн буолар. Вот. Барҕа махтал. Сэһэргэһиибитигэр. Ол иһин өссө даҕаны Этэҥҥэ комментарийга махтал. Чэ, давайте.